Okay guys, hiche video jingkah a ve ho dingin, jingkah pha. Nilhah a ve ho dingin, nilhah pha. Chule, jan khang kima ve ho dingin, good night tiu tin. Tuni jingkah hi koiman abol kha lou, mi khu phai a che ding ahile, hoi silsel a kisem na. Nu thei thei kikap, namtui thei thei kikap ma, phai che ji in ahin, kei tuni hi kum lui le kum thah ahung kichai toh dungjuiyin kei hi ka broke tan na. Ka broke val jeh na chun phai a jong hi tua chu kahung tho bep ahin, mai phit lou, ha not lou a hi phai a kahung che diu ahin, hiche chu ipi ka bol diu ham iti le tuni nikho a hi gari neo khat ila diu ahi na. Gari neo khat ila diu, ipi gari neo hi ding ham na. Pulsar hi ding ham, KTM hi ding ham, ahilou le Activa hi ding ham, Luna hi ding ham, ipi hi ding ham na, kasei thei hih lai. Ipi hile tuni nikho a hi gari neo khat na, iga la diu hiche chu kimanchahna chomcha na, ivet diu itobang gari kahin lah uvam, itobang gari kahin kilah am, ti khat chu ina vet diu hin tin, abul a pat achaina gei neina vet pen lang chule hiche channel subscribe bol lou le hanong lungset tah in subscribe neiga bolpeh diuvin kahung tauve, kakipah e. Okay, tuni nikho a ka partner dingteni chule, here it is, brother HK Steve Media na. Go watch and subscribe his channel. Alanga hi brother, ama hi, amani hi toh tuni a phai a kahung che diu hin, i kahung ti diu ham kahe thei poi. Okay, okay. Chulai mun imu le het ding ahi nge na. Gari neo chohna ding sum ga la doh te ti thu ahi. Sis. Inal sa la ha. Gilkel e. Ka sum la doh a pang chu. Ka sunga bumal khat jong um lou ata. Ka sum na la doh chu. Hung kichai phot phot ama, hung kichai phot phot aban le lakh khat ga la doh di dan ahi. Okay, tuni nikho a hi. Ka jap tha re. Gari neo. Gari neo khat la diu ahitai. Hiche hi YouTube a kona vang sum kimu hih lai hijongle. Singsung mite cheng toh, loi le gol pai. Chule keima changa sum neina ana. Tuni a hi gari neo khat ila diu ahi. Vespa and Aprilia. Vespa and Aprilia store hin khatvei ga lut phot ute. Ite i um ding ham, iti ding ham na. Ga ve ute. Vespa, Vespa store. Ipi la ga dong phot phot tang o. Chule lut in lang ga khat. Nice. Slanga ka loipa nom e na. Mit beh ga kibeh le khu san. Ama helmet khu pi di. Ama hi kitol doh. Alol bong ge din ti yo le iliu na khat u. Okay guys, in jo a chu Vespa le Aprilia ka vet leu ka dei u um lou ve. Ka dei um hi in chi a chu tua store khat. Store chom khat. Kong vet ta. Chi la ngap diu ta mo le. Na le. La hen nga kitu hen nang le pa. Paka. La hen kitu hen nang, la hen khat kipu le Himalaya van tham jol a lu a ta kha i di da. Hiche pen hi ba kila le pha di ba ha. Aprilia kate en to ho he. Hiche choi nal jeng tho lou a ya. Nal tho a, nal khat. Hiche ho gari. Race edition da khut tanga ye, race edition pam. Hiche ho gari kivet le le vang a kicho jou di pen hi. Hiche hung hi na ta. Ole chong kicho jou lou dam khe he. Please wear mask an ti ve tan. Chi ka mask hi. Ka lol tumna, ka mask, ka mu tumna, chule ka deh tumna, ka lu tumna, ka khut tumna, tumna thei jouse tumna che o. Mask dang ka nei poi. Okay guys, tuni nikho a gari la ding kati hon chu langa khu booking a ipi pi ho bol pet u hin na, registration a bol pet hin sum hin la doh te mo, ka sum pohsah chu ijat ham. O, ka nei ka gou ka lhit theng jeng ahi chi. Na hi jat hi. Koi thim veu, koi thim veu. Min mun. Chi, tua hi ka account zero um a ta chu, chi ka la doh le, theng set. YouTube payment. YouTube payment. Ai lo. YouTube payment a jao poi, guys. First payment. For Kuki Siam Boy. Le ma gari. Chi, ama hi, ka sum po mai mai a, a bag hoi na hi ka sum po a ka pansah hi. Branded ni ai na. Showroom, showroom. Tua vang hi ipi gari la ham seidoh hi la hi te na. Ajeh chu, jo teng le surprise tah a mi vetsah ding kiti a na. Tua hi ipi gari kila, ipi gari pen kila ham na. Bike kila ham, Ntorq kila ham, Luna kila ham, Activa kila ham, Jupiter kila ham, Aprilia kila ham na. Kiseidoh hi lai in tin jo teng le vang kan hetsah diu, kan vetsah diu, kan toldoh khu. Wow, ka thanom e ware. Guys, ka thanom e ware. Okay guys, gari chu on the process ahin na, ka ngah lel lheh jeng tauvin tua hi, nilhah lang pung 4 kitoh chet ni tua hi nilhah lang pung 4 ahin, iti a hung lhun u tai. 11:30, 12 ho a kahung lhun in ahivang tu gei a, a sep chai lou lai u na. Mi customer chu hou thim u hin na. Tengle tua hi gari nga nga na chu gil a kil tan, i sunga bumal khat jong um tapon chi a chu, The Hot Bite Cafe kiti khat na hi kahung kivah u atai. The Hot Bite Thangmeiband. Chua hin, we serve fast food. Fast. Ka veu te ipi ipi ham menu hi. I cho jo khat cha ma. Low budget. Low budget. Chua hi ka dudu kan neh ding ka dei le chicken, pork, egg, beef ka dei dei ka neh ding. I tham khat na man ka pe jou lou le chi hin. Kong an sop ko a de. Kong an sop ko a de. Okay. Chua hi. Ipi ba ipi na neh got tai. Fried rice, chicken. Fried rice. Nang le o? Chicken chow, chicken chow. Chicken chow, fried rice, and kei a jong chicken chow. Chu chu he. Ole, ole. Aman na pi de chu. Ba nai ne diu kong nan sop kho a de chu. Okay, kana ngah lel jing ahung lhung tai, ahung lhung tai. Hin jon un, hin jon un. The Hot Bite Cafe at Thangmeiband. DM College mai kom pa jeng a. Opposite of that Raymond. Raymond. Adidas, ipi ipi kijoh khom ham, kiang ko. The Hot Bite Cafe. Okay. Heo jong gilkel lheh tan tin, abah chot chot jeng te. Agil hi maya kel lou tai. Okay. Kei jong ka ngah lel val ka, neh kal ka ngah lel val tai. Langa pa hung lou lai. Ka neh hon na vet ding na chil nan val de. Val ta, val ta. Sa. Chao. Doi ba lo thul. Lunglang style a khut na ne nam ka ti la. Phai lom lom a cho bol ka mi a ti na. Okay. Chao pa chu suhtheng ahi tan. Chao pa kichai le coffee. Chi bol cha kit diu hi ole. Chao ga kineh chai chu. Ka sung chu Titanic kong bang jeng. Titanic kong a mipi dim pet kho bang jeng te. Okay, gari chu hiche ahitai na. Tuni nikho gari kan la chu hiche Ntorq hiche ahitan. Chule tua ka choi chu. Na le choi. Gari lekha ahin na, hiche gari lekha hiche handbook service, handbook TVS service handbook ahi. Hiche ahitai. Ateng le gari chabi chu ti. Gari chabi. Ate hi. A on nge na. Ti sa ka on nge. Nice. Hiche ahitai. Ole, ole. Ole. Horn. Okay, hiche ahitai, ole. Hoilanga iche diu, iche diu tam ole. Langa hoilanga kala diu chu showroom a. Gari hi cho pat pat ding le thao hi full a sun ji ngai e. Na, thao hi khatvei ga sun full phot utin. Thao sung pan nung a full ham, full lou ham het thei lou ta gari thah ho vang hi. Ka gari hoina sa anam bro. Nal nas na. Pa nang mi gari ni ton. Tuni nikho a phai a gari gala u chu, phai a kona kahung kile un tuhin damsel chan in mun kahung lhung tauvin, chule tunia kagala u chu gari Ntorq hi. Nahet diu khat chu keiya ahipoi lai he u dinga hi kagala u ahi ti khat chu kahin hetsah u hintin keiya ahisah geh un nate chule. Hiche hi aman jouva chu kasei hoi in aman hi hile 1,00,200 man ahi na. 1,00,000 le Manipur a Ntorq man chu 1,00,200 man ahitai ti chu kahin hetsah u ahi. Keiya ahipoi. He uva ahi. Mi a ahi. Gari sot tah mang hen lang dam sot hen ti chu ahi jenge. Kipa me. Tunia ding chan chu video ahitai. Chabi la. Na mi chabi ni kila. Chabi. Kasei hai. Iti jong chu. Mi chabi. Chabi le gari pedohna kanei tai kei. Kei phat chan tai. Keima phat tunia da chan chu tai kei chai tai. Okay, okay guys. Chi tai gari chu na. Lang. Aval la jeng bai na lim kimu e ga me. Lang lo. Eiti mina avom mi lol kiang. Mina pu in hoilai gari dang kicho dam na mi a kito lai de. Over. Over, over.